Gɔaa, ruɔ̱n ɛ jɛ ani cä luny jɔk. So cä wee ni tëëkɛ engineer te raan wanɛ mi lät wifi kol jiɛn ɛn ɔ cok lo̱ kam ki ŋa̱t kɛ. So cä luny jɔk ani ruɔ̱t ɛ jɛ. So cä video cä ba̱ny piny. So cä ben ɛn dämandun yɛɛr, cɛ mɛn ŋäc tha̱a̱ŋdun tɔɔtɔ. Cä ben walɛ kɛ cäŋ 30 kä pay 10 ruɔ̱n 2025 inɔ. Lar yɛ malɛ kiɛ lar yɛ tɛth lɔaac yɛn i̱ diaal in kuɛ support, tin mocä kɛ comment ni. Kɛ ni i̱ diaal tin lät like ni kä ku video ku kɛn lɛ wi̱i̱ a share. Kɛ ni i̱ tɔ̱ contribution diɛn, kä dee guic ɛn ɣöö tekɛ 95%. Kä lat ɛ kɔ video lat kɛ jɛ duundɛ 5% kärɔa kɛ ɣöö simple duundɛ ruac. Inɔ mi thilɛ yɛ thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi dee ɛn ben ruac kɛ jɛ. So lar yɛ tɛth lɔaac. Kä nɛy rɛ nɛy kɔn diaal tin participant tin la nuɔɔrä kä ji̱rɛ kɛnɛ mɛ. So ɛn ta̱a̱ kɛ agenda ɛn da̱a̱ rɔt ci mɛn cä lar yɛ video nhiam, agenda kɛl bä ruac kɛ kui̱ Salva Kiir kɛ jiɛɛn mɛ wa ci jiɛɛn kä ŋa̱t mɔ kɛnɛ ji̱ gɔaalɛ ci ɣöö kɛ married. Mi cɛ jɔɔc ci Salva Kiir mi cɛ jiɛɛn. So bä ruac kɛ jɛ, bä ruac in dɔ̱diɛn. Bä ruac kɛ kui̱ unity kä kɛn gaŋ ɛn banɛ gaŋ kɛ kɔn nɛy ti cɔal in nuɔɔrä. So kärɛ wä tɔ̱ bä ruac thi̱n. Kɔn ma la kɔn wiɛɛk kä social media ruac kɔn ciaŋ ko̱ mɛ la na cɔl wiɛɛk kɛ jɛ. Ɣöö kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin guic kɔn nɛy tin ci tin nuäär tin kɛn i̱ thil mi lat kɛ na nyuur baaŋ na bit. La cɔal kɛ a ŋak ci wi̱cdɛ da̱k ɛn cɛ yɔ̱ŋ jaath thi̱n la ruac kä social media wanɛ ni ciaŋ. Inɔ la wiɛɛk kuac kɛ mɛ rɔl ɛmɔ. Ɛ kɛn kui̱c kɛnɛ kä tekɛ ji̱i̱t ɛ tha̱a̱ŋ nath bä lar kɛnɛ kuac kɛ mɛ lat ɛmɔ kä tekɛ ni ji̱ Jubɛ tekɛ ji̱ rik ni ɛ liŋ kä rik kɛ ji̱thkiɛn kä guic kɛn kɛ gua̱a̱ŋkiɛn. So cɔalɛ kɔn nɛy ti duundiɛn wiɛɛk kä social media. Jɛ la na cɔl nɔk ɛ jɛ mɔ a kua ɣöö lul bɛ ŋɔ̱a̱ŋ bɛ wä lɔc nɛn la cɔl nɔt. So Salva Kiir cɛ jiɛɛn. Ɛn tämɛ cɛ jiɛɛn cɛ mɛn canɛ ŋa̱c cɛ jiɛɛn pan cɛ nɛn pa̱ny la nɛn ni puɔ̱nydɛ kɛ köt ɛn köt kɛ jɛ ji̱ rɛy nhial. Inɔnɔ wëë kä i̱ married jälɛ kɛnɛ nɛy ti 20 kä ji̱ dhuaarɛ, but ka̱n kulɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛy ji̱ rɛw tɔ̱ kɛ gaat kɛ ki̱i̱k nɛy ti ji̱ dhuaarɛ ci mɛn kɛ kɛn ti kɔ̱kiɛn kä diɛw jɛ kɛ cɔal kɛ family members ti 20 kɛ ji̱ dhuaarɛ la gaat kɛ kɛn mɛn kɛ. Inɔ cɛ jiɛɛn cɛ wä kɛ married. So mi nyuɔ̱n ɣöö mi ku kɔn ben kä ɣöö cɛ ku ŋa̱c ci kɔn wä ŋa̱c ɛ jiɛɛn ci mɛn ca ŋa̱c kä breaking news ni kä thuɔ̱k. Cuɔpdɛ gua̱a̱ mi kɛ ɣöö ci diplomatic mission, ci diplomatic mission, I mean, kɛ ɣöö mi ɛ jal mi jal ɛ jal kumɛ kol wä kä foreign country. So cɛ dee jal kɛn ji̱ dhuaarɛ kɛɛl dee cu wä ni jiɛn kä ruaadɛ. Inɔ mi ɛ duel wal bä dɔ̱dɛ wä ni jiɛn kɛ ram la kɛ attacker ram bi wä guic ɔ kä kuäär bɔ lɔŋ la gui̱cdɛ la mal tëëkɛ kumɛ dɔ̱dɛ ciek kul wä kɛ kɔr nɛn tɔ̱tɔ̱. Ki wat ɛmɛ nhɔk ɔ gaatkɛ. So cɛ wee wi̱ni a la bendɛ piny kanɛ nɛn, I don't know mi kua ɛn kärɔa mi tɔ̱ ti ram ci nɛn yɔ bɛ lath kä comment section kanɛ nɛn ɛn ɣöö cɛ wä kɛny piny di cɛ wä kɛny piny wec ŋu. Mi nyuuth ɣöö mission nɔmɔ kɛ ɣöö kanɛ nɛn dee jek ɛn ɣöö mission mi lon ɣöö jiɛn kä South Sudan wëë dhɔrɛ kä company ti la kɔn ka guic ni ciaŋ ti lät kä guami ɛn ɣöö cɛ rɔ ta̱a̱ thieŋ cɛ company ti lat ciaŋ kɛl i̱ South Sudan jiɛɛk bɛ rɔɔd i̱ bar bɛ wä bɛ rɔɔd tɔ̱w thi̱n. So cɛ wä te thi̱n. Inɔ kä guecdä la tha̱a̱ŋ nath ɛ cɛ bi luny jɔk guecdä guiɛ jɛ bɛ luny jɔk. Bɛ luny jɔk. Kä ɛn kuäär South Sudan gaat kɛ tekɛ kɛɛl kɛ jɛn wen kɛ gaat te kɔ̱kiɛn dɔ̱k ka raar cɛ kɛ naŋ raar ba dɔ̱k kɛn tin tiɛn tin kul te puɔ̱nydɛ tin ŋuɔt kɛ kuɛ̈ɛ̈. Ɛ kɛn cɛ ku naŋ kɔɔr la cɛ gɔl ku dhuny kɛɛliw mi ci kuäär gɔl ku ɣöth kɛɛliw cɛ ku thil ram mi te kä riɛmdɛ mi te ci wi̱c. So ŋu dee ben tuɔɔk kɛ jak. Kä nɛy tin ku te rɛy mɔ tin la wee tëë mi gɔaa ti thi̱n mi ɛn Jubɛ bɛ gɔaa. Lunyde jɔk ŋu bi ben tuɔɔk kä ŋu woc ɛ gaat kɛ jɛ mɔ. Ɛŋu cɛ guic jɔk bi te tuɔɔk kä Jubɛ mɛn dee Jubɛ cop Jubɛ mi cɛ moc kɛ dee cɛ kal kɛ dee ni ti ŋuan cɛ nöŋ ji̱ Russia cɛ nöŋ mec ti dit cɛ nöŋ rɛl nhial cɛ nöŋ ji̱ Uganda. Ɛŋu bi Jubɛ ben däk. Inɔnɔ. Kɛn tɔ̱tɔ̱, kɛn gua̱th in go̱o̱r ɣöö dee carä dee lar yɛ thi̱n yɛn i̱ la nuɔɔrä. Inɔnɔ. Kä ɛlɔ̱ŋ ɛn ɛmɛ, jɛn la kɔn a lat ni ciaŋ. Mɛn kualɛ cɔl duundan cɔal jɛ lul kä bɛ ŋɔaŋ ba lul mi te luɔtdɛ. So mɛn bi tuɔɔk. Ɛ jɛn ɣöö Salva Kiir cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r bɛ ben kä Jubɛ. Kä ɣöö ko̱r ben kä Jubɛ cɛ gaar cɛ kɛ woc. Kä kɛn surrender. Bɛ luny jɔk ba ko̱r di̱t cu ben tɛɛr la thilɛ gat mi te kä Jubɛ. Bi cu li̱w ni gaar ni in te kɔ̱kiɛn. La ni in te kä Jubɛ go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ näk tin te rɛy Jubɛ. Go̱o̱r ɣöö bɛ kɛ no̱r kɛn diaal kɛn civilian te ji̱ Jubɛ. Ti la nuɔɔrä. So bi tɛm bi bɛ yo̱ thuɔ̱k. Jɔn ca cu luaŋ kɛ ko̱r ca ko̱r, ci ko̱r ben ji̱ Jubɛ ca ben joc. Bɛ rɔ yu bar bɛ cua puɔ̱ny rɔ rɔ kɛn ca näk bi gaat kɛ lɔ dɔth bikɛ survive. Ala Salva Kiir lot ni jɛn ɣöö bɛ number Nuäär bɛ reduce bɛ kul lɛ la history kɛn kä Jiɛŋ Council. Mi ba kula cuɔm ŋä na Nuäärä mëë dan kɛ tam Salva Kiir, Salva Kiir kui̱dɛ cɛ lat. So go̱o̱r ni history mɔ bɛ ka̱m raar kɛ ɣöö cɛ Nuäärä ti ŋuan cɛ kɛ näk. Inɔ. Kä di ji̱ ɛn tämɛ kä nɛ kɔn tekɛ Jubɛ mi ji̱n thiee raan te dee lar bä kɛn Salva Kiir kɛn jiɛn gaat jiɛn puɔ̱ny kɛ rɔaadɛ. Kä ŋa̱c jɛ cɛ jiɛn kɛn gaat kɛ di raan guic bä mi lar a dee moc mission dun ɛ wä guamɛ nɛn bi luny jɔk. Di raan guic mi lar bä cikɛ ni luny jɔk bä ka thi̱n kɛn gaat kɛ ka nɛ kɛɛl wanɛ kuɔr kɛ mi bi tuɔɔk mi bi raan jɛk ciaŋ kɛl. Ram kui̱ lɛ kur. So nɔmɔ ɛŋu, ɛ kui̱ ŋɔaani kɛ ɣöö ji̱n mi ku duɔ̱ɔ̱r defend mi bi nak la life ɛ very expensive mi li̱w thil mi di enjoy. Mɛn gɔaa kɛ ɣöö tëk kɛ jɛn ku kɛn kɔn lɛ dɔl kɛ jɛ mɔ kä jɛn ku kɛn kɔn lɛ kɔk kɛ ɣöö tëk go̱o̱rɛ ti ŋuan go̱o̱rɛ yio̱w go̱o̱rɛ ŋu. So mi ci yio̱w go̱o̱rɛ lɔŋ bɛ jɔɔc bi kɛn ɣöö naŋ dum ti jiäk ti bi rik bä la̱t kɛ mi ci kɛn te tëëk cikɛ tekɛ threat so ci kɛn yio̱w ci kɛn kɛ dee go̱o̱r. So nɔmɔ gɛɛ jɛ Salva Kiir go̱o̱r ɣöö bɛ mi 2013 bɛ nyɔk loc thi̱n kä cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci rebel cikɛ di̱t cikɛ ŋuan ko̱ inɛ na ka̱c raar mɛn in ja̱a̱ŋ cikɛ tekɛ kɛ ŋa̱t kɛ mi lat kɛn kamnikiɛn kärɔ political cikɛ tekɛ political tension la guic kärɔ kärɔ bä. So kui̱c mɛn bi mar kä Jubɛ ko̱ bi Jubɛ bi mar kä mɛn lät cɛ bi päl ikɛ ɣöö tëë ja̱a̱ŋ tëë kui̱c mi kɛ ŋu ŋu. So go̱o̱r yɛ bɛ dhil cuɔp ko̱ bɛ cuɔp cɛ gaat kɛ woc cɛ kɛ na. Bɛ ku bɛ lat la tɛn puɔ̱ny thi̱n la wut kɛn gaat nɛn kɔ̱kiɛn dee diɛɛr ɣä. Kä di ji̱ kɛ tamɛ kä ja̱a̱ŋ diaal pɛl pɛl tamɛ cikɛ rɔ la lär ɛmɛth ci ram gaat kɛ woc kä Jubɛ. Ɛnɔ kä ci ram rɔɔdɛ moc kɛ macdɛ mi ɛ cäŋ ji̱n civilian kä ja̱a̱ŋ te ram ɛ macdɛ tamɛ mi ɛ tɔ̱w Jubɛ ŋɛ jɛ mi wee mar bɛ rɔɔdɛ gaŋ kɛ jɛ bɛ rɔ naŋ raar kɛ jɛ. Kɛ ɣöö mar ji̱ rɛɛk bɛ jɔɔc bi naar nak ca̱a̱r ci naar bi ŋic. Tɔ̱tɔ̱ guɛɛkɛ bikɛ tuɔɔk mɛn dɔ̱diɛn. Ɣöö ɛn Salva Kiir Mayardit kɛ jiɛn ëë jiɛn ca warɛga gɔ̱r cɛ ɣɔn ɛn ɣöö dee power dee transfer dee ka̱m wut cɔal Bol Mel cɛ mɛn ŋäc kɔn. Inɔnɔ kä Salva Kiir cɛ mɛn la kɔn mɛn guic kɔn la Bol Mel ca nööŋ la ba kuäär. So cäŋ cɛ car wal dee Bol Mel kuäär, but kä ta̱a̱ cɛ ben guic Bol Mel kɛ ta̱a̱ cɛ Bol Mel ben pɛth kɛ jɛ guay Salva Kiir ben te juey thi̱n ci Salva Kiir cɛ Bol Mel guic kɛ guic dɔ̱diɛn. Cɛ guic ni wä Bol Mel go̱o̱rɛ kuäär kɛ pɛth kä mi cɛ kuäär jɛ bä mɛni puɔ̱ny dee ram ëë kui̱ lɛ nööŋ mëë kui̱ lɛ hire so dee a moc kɛ riɛk. Ɛ jɛn i̱ kulɛ ben tekɛ wä ku Salva Kiir ku nyaar alɛ wä nööŋ bɛ bi lɛl la bɛ bi lath kä jɛn political post diet tëë thi̱n kööb bɛ gua̱r Bol Mel bɛ kulɛ replace kɛ nyaar. Nɔmɔ ɛ tension. Mëë jɔɔc ɛ cɛ kɔn kä go̱o̱r ɣöö ŋäc jɛ Bol Mel ca bi lo̱k ɛ ja̱a̱ŋ ci ja̱a̱ŋ kac nhial mëë nööŋ ɛ jɛ mëë dan ɛ kuëë moc gɔ̱r kä lar jɛ first vice president. So ci ja̱a̱ŋ ti ŋuan ci na surprise kä ci na gaak. Duundɛ ɣöö ja̱a̱ŋ ci kɛ ci kɔn wala kɛn duundiɛn la kɛn a rial kɛn. Ciɛ nyɔk ɣɔn tamɛ kä ɣöö dee na mɛn ɣɔn kɛ jɛ kɛ ɣöö ŋäc jɛ cɛ jiɛɛk ba Bol Mel ku lo̱k ci Bol Mel bi lɛ bɛl i̱ ci diɛl an i̱ dan ci päl. Cɛ wee Bol Mel bi duɔth kɛ ɣöö wa kɛ merit bi lɔ duɔth la bi wec lɔ duɔth kɛ tetdɛ ci ja̱a̱ŋ kac nhial a wee mɛn dɔŋ cɛ dee tuɔɔk. Mɛ cɛ guic ɛ na kac nhial cɛ wee kä kɔŋ kɔc a lɛl cuɔ̱ŋ. So kuanɛ lat ala ɣöö Bol Mel bi cuɔ̱ŋ nikɛ ta̱a̱ bi lat ni kɛ lät vice president ti lät ni wän. But bi wut i̱ cɔal Puɔl Naŋ bɛ military activity bi kɛ ran ala dec kɛɛliw bɛ ti wi̱i̱dɛ lät dec ni bikɛ tekɛ jɛ bia lät ala lɛ ram ni latdɛ. Ci ɣöö ta̱a̱ wi̱i̱. Nɔmɔ cɛ gaat da̱r ɔ cɛ kuɔth kä ɣöö ram bi rɔ lɔ luaŋɔ mi wa pek wi̱ni ram bi rɔ lɔ luaŋɔ. Bɛ kuäär bɛ lɔ ka̱n kä ram bi rɔ luaŋ ram te mɛc te ri la Puɔl Nɛŋ. So nɔmɔ nyuɔth jɛ gɔaa ni ɣöö ɛn ŋa̱t kɛɛliw kumɛ kä ja̱a̱ŋ cɛ collapse. Kä kumɛ South Sudan cɛ jiääk. You know, bɛ jɔɔc bɛ te ti ŋuan bi nyuɔn lɔŋ rɛc mɔ bɛ nyuɔn kä ja̱a̱ŋ kä rɔ. Kä bɛ nyuɔn lɔŋ bi nyuɔn mɛn kuɔl nyuɔn kä jɛ nɛy ri bi liac jɛ kɛ lɔŋ bikɛ kɛ nuɔrä. Ala bikɛ politician nuɔrä rɛy kɛn kɛ moc kɛ rik. Kä bi kɛn nuɔrä näk from door to door. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn diaal bɛ jɔɔc bikɛ disadvantage kä nuɔrä disadvantage diɛn di̱i̱t bɛ tekɛ nuɔrä. You know, nɔmɔ di lar yɛ kä yɛn nuɔrä ko̱r a kɔn rɔ a jek. So la yɛn ka jek kɛn ti lat kä social media. So mi ji̱ ram mi pɛl pɛl kä ti gaat ku thi̱n kä ji̱n politician mi dɔ̱ thil a gua̱a̱ bi jiɛɛn kɛ jɛ ko̱ ca passport kun ca gɛk. My brothers, Gaat ku woc kɛ kɛ gaat ku ca bi ŋic kɛ jiɛn cäŋ bi la duɔth ji̱n in ciek mi a ciek bi ŋa̱c. So ti̱c ni gaat ku jɔk mɛth. Ko ci na com ni ko jiök kɛ UNMISS tin ba kuak UNMISS tin kula equipment tin gaŋ kɛn kɛ refugee ba ko use kɛn special helicopter dee kumɛ South Sudan dee kɛ use la dee civilian na kɛ. So kä tɔ̱tɔ̱ jɔy ci wec cɛ thil ŋa̱t, cɛ thil ŋuɔ̱t ci ku duɔth ni ɣöö bi naar ku näk ji̱i̱t. Nɔmɔ dee lar yɛ la kɔn banɛ rɔ com a gɔaa kä liaadiɛn kɛn politician bä thilɛ mi di̱i̱t mi dee min jek thi̱n kä guecdɛ la mi jiɛɛk kä kɛn nɛy ti ku kɔl a thuk. Dee kɛ liaad dhil jek ni kɛn gaat Nuɛɛr ŋuan i̱ kɛn näk tɔ kɛn dee kɛ bëë tɔ. Ci liaadiɛn jiɛk. Bi kɛn ta̱a̱dɛ bi kɛn jek ba latdɛ yɛ ku bi lɔcdun tɛth kä bi ram mi dɔɔk go̱o̱rɛ cɛ yɛn nɛy ti tɔt ti li̱wkɛ bä dhɔrä kɛ dec ni yɛn jiɛl a latdɛ tɔt ti kɛl kɛl i̱ duɔth. So cua lɔcdun lɛ luär. A bial jiɛn wi̱i̱ yɛn kui̱c kumɛ cɛ da̱k cɛ jiɛk kua nyuur gua̱a̱dun a gua̱a̱dun cɛ kɛn bia kumɛ dun mi gɔaa bia wä jiac nhial. So nɔmɔ dee lat yɛ mɛn dɔ̱diɛn kɛ gaŋ unity kä. Ala unity nuɔɔrä banɛ gaŋ adi. Ala gaŋ unity kä go̱o̱rä ti ŋuan. So gaŋ unity kä mi guic yɛn ɛmɔ la na nööŋ kuëth la na kuäth la na gak. Nɛy tin te kä ɣöö ɛ unity a ca däk ɣöö unity ɛ very important. So la kɛn ɛ gak kɛ nɛy tin la kɛn ɛ diaak guic ciɛ däk unity. Ɛ jɛn kui̱ yɛn luk i̱ yɔn tämɛ te kɔn kɛ tɛ̈r ɛ dit ji̱ social media kä gak na lɛl kɛ ŋu inɔ kɛ ɣöö mi ci raan nɛn mi go̱o̱r ɣöö däk mɛn gɔaa dee nuɔɔr kulɛ gɔaa kɛ jɛ kɛ ji̱ ram mi tek lɔcdu kɛ unity. So bi gak kɛ jɛ bi guic la opposite. Ci rɛ mi la cɔal kɛ anti corruption, nɛy tin cɔal anti corruption. Ci kɛn ram mi corruptees ci kɛn ɛ nhɔk rɛy tëëk di la kɛn a nyiir ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ci ɣöö nyiɛr kɛ ji̱ personally, but nyiɛr kɛ ni ɣöö cu mi gɔaa mi dee kɔn la public things mi dee kɔn unite, cu lo̱k, cu moc kɛ mi bi luɛŋ mi bi yar. A nyir mi lon luäk, ci nyir a nyiɛr kɛ ni ji̱, ci jiɛk, la mi raan jiäk dee yɛn gua̱c kɛ ŋu, no. A nyir mi luäk kɛ ni ji̱, kä bi rɔɔdɛ adjust, bi rɔɔdɛ thiec ni ɣän. Ɛŋu lo̱k ɛ mɔn ram mɔn kɛ ɛŋu lo̱k ɛ ruany ɛ lat tɔ. So bi ɣä jiäk ɛn ɣöö mi lo̱k mi kɛ nɛy ti gaŋ ni unity bi ŋa̱c ɛn ɣöö gaŋ kɛn unity mi nhɔk unity. Bi cu wä bi ŋa̱c ɛn ɣöö ci bath bi ben kä mɛn dia unity. Inɔnɔ ci ɣöö dee lo̱k ni ji̱ personally ti mi lo̱k kä ji̱ nɔw kä ca dee lo̱k ɛ ji̱ raan nɛ entity ni thilɛ jɛ kä nɛy tin lɛ ni unity. So ɛn ram mi lɛ ni unity kɛɛliw cuŋni kɛ ɣöö nuɔɔr nɛy ti lo̱k kä ro̱o̱diɛn ti lo̱k nɛy kɛ, especially ɛn nɛy ti lo̱k kä ram mi te kui̱ ja̱a̱ni. Kɛ ɣöö mɛn bi kɔn kul nöök ɣöö ku kɔr lɛ com kɛ ɣöö can tekɛ unity ɛ ɣöö näk ja̱a̱ŋ kɔn. Mi thilɛ mi näk kɔn dee ram nyuur dhɔriɛn, dee ram nyuur dhɔriɛn kɛn ji̱ dhɔriɛn kɛ ɣöö thilɛ mi jiɛɛk mi lɛl kɛ. But unity la tuɔɔk ɛ wi̱i̱n there is problem. Mi cia ŋa̱c ni ɣöö cia te riɛk bia rɔ kul mat gua̱a̱k kɛl, bia cärkun kul nyɔk rialikä, bia duɔ̱ɔ̱r kul luäŋ. Kɛ lɔc kɛl kɛnɛ ruac kɛl kɛ buɔ̱m kɛl. So jɛn lot unity jɛ mɛn kua la gaŋ kɛ jɛ. Ala kɔn canɛ unity dan canɛ gaŋ. Canɛ gaŋ kä gaŋ banɛ gaŋ ɛ ɣöö mi cɛ jɔɔc cɛ te ram mi yɛr unity ji̱ ram mi maar yɛn jɛ mɔ la thi̱n kudɛ. Mi ci yɔt kä ber kä social media bi jiö riɛt ɛmɛ min ci lar ni ŋak ɛ riɛt mi jiɛɛk. So ko ji̱n watdɛ bɛ ŋa̱c ɛn ɣöö thuɔ̱k. Ciɛ bi guic in dee guic ɛ ram mi nanan dɔ̱ wee ram mi nanan wee lueekä. So bɛ guic dɔ̱ lat kɛ ni jɛn discrimination i̱ thia̱a̱ŋ lɔcdan. Bɛ bay ɛn wee lat ɛn thuɔ̱k. So mi wa lar ɛ ram mi watdɛ ba lueek cäŋ ba lɛ wee lueek ɛn ɛ kɔmä social media bɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛn wee mɛn cɛ lat ɛ duer. So diɛ jɛ canɛ guic cɛŋ ɛ mëë ci gat roc ka̱a̱ŋ mëë ben kɛ mëë dan ɛ mëë jiɛk ɛ dee culture an yar kä culture an gɔaa kɛ kɔn kä Kuoth kɔn cak ɛ cultural way of life cɛ gɔaa kɛ dee gɛr. A thuɔ̱k tin dee gɛr kä culture dɔ̱ dee gɛr ɛ ca na dee lɛ nak ca lec na dee ka̱m raar. So ca na dee lɛ gar ba na rɔ moc kɛ buɔ̱ɔ̱t cu tin kɔ̱kiɛn tin kula ti gɔw kä kɔn. So cakɛ dee gɛr ɛn ɣöö dee luth ɛ thi̱n ɛ jɛn ɣöö dee jɔɔc ci na dee kuɛn. Kɛ ci ram mi di̱i̱t cɛ mëë ca lar ɛn ɣöö ci ram mi ciek mi di̱i̱t ca dee kuɛn ɛ dho̱l tɔt ɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö mɛn di̱t tekɛ nɛɛkiɛn ri̱cnikiɛn te dee raan kuɛn yɛ ri̱cdu dee yɛn nyuur. So nɔmɔ tëë thi̱n wal ca wä ben tuɔɔk kɛ ɣöö ci na ben kä Western world. Mɛn wec in tämɛ te mɛn thi̱n te te mɛn mi cɔwdu li̱w la ra go̱o̱r mɛth kɛ ɣöö ci dee tekɛ rɔaadu. But bi go̱o̱r la ram mi gɔaa mi ri cɔaadu kɛ ɣöö bi gaat kɛ jɛ luɔth. Kä ca i̱ bi lɛ kuɛth kɛ yɛn nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö jɛn ri̱c buɔɔl mɛn dee yɛn te kɛɛl. So the same to mi go̱r yɛr ɔ mäni köö nɛ mɛ go̱r mäni ci cɛ dee mɛn ca dee lar ɛ kuën. Köö kä kuën kä culture an kɔn nuɔrɛ thil ciek mi la wut ɛ kuën la kuën wut kɛ ciek jɛ la tɛ ɣɔk. Bɛ ŋɔak thok. So jɔc ɛ go̱o̱r kɔn, go̱o̱r kɛn mɛth. Kɛ go̱o̱r mɛth di rɔɔd go̱o̱r ram i̱ cuɔl bä. Mi lo̱k ni nɛy in te wi̱c di raan jiäk ni kɛn official ni te rɛy kä Gambel. Mi ri cuaadu, mi thil ram mi dee lel. Cäŋ tëë gɔl. So kɛ ŋi̱i̱c jɛ culture di a jiɛn kɛ ta̱a̱ min ci jiäk ɛ jiɛn ni wi̱i̱ kut ɛ bia wä te thi̱n bia te lɔaacdun bia wä la̱t kɛl. So ram mɔ daa honest. Cɛ dee nhɔk ni wä bɛ nyiw cam kä bɛ dual kɛ kui̱ru kɛ pek run kɛ. Kä dual kɛ ta̱a̱ ŋa̱c jɛ jɛ nɛy ti ŋuan. So dee jɔc dee tik dee luɔth cɛ dee nhɔk naŋ nyiŋ ku kol pɛl ji̱. I̱ ben kɛt kiɛ dee nyiŋ naŋ dee yɛn wä dak dak mi jiɛɛŋ bia wä kuëth ji̱ si. Cɛ dee nhɔk. You know. Kö nɔnɔ ɛn lar ɛ yɛn wä yɛn, ɛn ɛ ɣɔn jɛ banɛ unity dan, banɛ gaŋ kɛ ŋäc culture kä, banɛ gaŋ kɛ mi ci raan mi jiɛɛk ɛ lät ba ja gak kɛ nɛ diaal. Ca bi gak kɔn ci ŋak kɛ ŋu ba gak kɛ nɛ diaal kä yɛn ji̱ cieŋdiɛn bia gak. Bia jiɔ mi ci lat ɛ biar ci cuɔ jiɛk. Kö mi dee unity lat mi lɛl duɔɔr mi lɛt ci di rɔw lɛl kɔn ci mi ci lar kɔn ci ŋak ci lar ɣän ŋak. So ci jɔc ci unity ku thun däk ji̱ ram riɛt du kɛl tɔt mɔ bi guic ci kuiɛ, but bɛ wee mi di̱i̱t kɛn ɛ kɔkiɛn ba interpret jiɛk bä te nɛy te gak bä te nɛy lɛl te nɛy lar wa mi ŋa̱t ma ci na bil te kɛl nɛy ram mɛ cɛ mi jiɛk lar kä ci kä lɛl ba ŋa̱c ni wä dɔɔ mi a mat nɛy dial kɛ ji̱n kä ruaar te riɛk. Sometime dɔ̱ ti riɛk ni wen ci go̱o̱r dee na ti kɛ unity ko unity dan ma lo̱k jiɛ lo̱k mi jiɛ kɔn i̱ tɔr i̱ rial ko dee nuɔr dee ka kɛl. Ti nɛy di lo̱k. Ti nɛy la thiec ni ɣöö nuɔr kua̱r mat kɛl ba mat di mi ti na unity ni run kä ca luaŋ. Kɛ jɛ ni ca luaŋ ɛn mɔ. Ko la na wia pal kä ca lɛt jiɛ kɛn lɛt kɛn. Tin dee kä na ji̱ dee kä. Inɔ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ mi wä kɔn lɛt thi̱n bum bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wä banɛ gɔw bi unity dan bɛ lɛl. Thilɛ mi la kɛn ca lɛt. Duɔɔr mɛn la wia pëëlɛ jɛ ɣöö mi cia wä pɛl. Cu mi cia te thi̱n kɛ run ŋuan. Dee gɔaa. Ɛ nyɔk bä duɔɔr ca thuk ɛ ruɔ̱n kɛl. Ca dee wi̱i̱ dee nuɔ̱ɔ̱r ɛ cu organize kɛ ruɔ̱n kɛl ɛ bɛ thuɔ̱k. Banɛ ruac thi̱n kɛ run ŋuan, run jiɛn rɛw ni run jiɛn diɔ̱k ni ruac kɔn thi̱n. Kä ŋuɔ̱t ci na bi unite bä. Dee na lɛ wä unite at last. Ɛ run ŋuan ciɛ wä. So ci bi lat bɛ gɔaa kɛ bi lat la ɣöö a lɛɛl i̱ yɔn cɛ lɔ luaŋ ruac in dɛɛr bi ram mi dɔ̱ŋ lɛ ɣöö pith inɔ ba ja lat mɛ bi ŋɔ̱a̱ŋ bɛ ɣöö lɔc nɛn ti ŋuan. Ɛ jɛn ɛn camera tëë ta̱a̱ dɔ̱diɛn ɛn. So nɔmɔ dee lat yɛn ɣöö banɛ unity dan banɛ develop ni kɛ ɣöö banɛ rɔ moc kɛ lɔc kɛɛl ci kɔr bi discriminate. So ram mi ci discrimination nööŋ ba ja lueekɛ. Inɔ. Nɔmɔ banɛ lat. Ɛ wän kä comedian kɔn mɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Banɛ lɛt ɛnɔnɔ. So banɛ lɔt lɔ kɔn nuɔrä. Kä ci jɛn bi raan ɛ wä bay ɛ irun i̱ ɛ raan ci ŋak. Irun in ci unity dan ci gɔaa ci Kuoth kɔn luäk ci lia̱a̱ mɛ ɛ thil. So cäŋ lɛ ram ɛ wä nyuur nyuur ɛ dhɔrun. Bɛ cu gɔaa kɛ wä thil ram bi dhɔriɛn bay. Banɛ cu nyuur kɛ ŋäc kɔn ɛ thil mi nɛ kɔn ɛmɛ ɛn te kɔn ji̱ rikä mi di̱i̱t. Mi te kɔn wi̱i̱ mac mi tith cuɛt. Inɔ. Go̱o̱rɛ unity mi di̱i̱t kä go̱o̱rɛ ŋa̱t mi go̱o̱rɛ pal mi di̱i̱t kä ji̱ palä. Tin mani kɔn kɛ gua̱ni kɔn pal. So go̱o̱rɛ pal mi di̱i̱t kä kɔn ŋuɛ̈ni go̱o̱rɛ unity mi di̱i̱t. Go̱o̱rɛ unity mi di̱i̱t kä ruac. Ɛ jɛn bi nɛy ti̱i̱t tin la dee in bo̱r bikɛ ko̱r kul tɛr. Kɛ lɔc kɛl. So go̱o̱rɛ awareness mi buŋ buŋ. Inɔ. Mi ci ben ala ji̱ ram mi lat ni unity cu te cɛŋ kɛl mi kɔth i̱ kɔth kä. Ɛ bä wä te division lät mi wi̱i̱ dɛɛk lat kui̱ ji̱ cɛ ni tam dee naan daak bä. But bä ben apologize bä ŋa̱c ɛn wä cɛ kɛ wä ci jɛn ta̱a̱k jɛ ba ni guam kɛ wä bä kɔn ben lat a com ni has nuɔrä kɔn diaal. Ɛ pal mɛ tɔɔt ɛ gua̱l lat ɛ kä social media te ji̱ kɛny gaa jiök gaa jak gul nɔmɔ jɛ la minor lɔ. Ni dee kä ɣöö ɛn ji̱ ka̱ny i̱ nɛy ti kɛ lɔw kɛnɛ gawä kɛnɛ ji̱ pan gawä kɛ ji̱ bɛ tiɛw jɛn ku jiɛɛŋ jɛn jɛ lɛ na thin bum nɛmɛ gualɛ guic kɛ ji̱ duëël kɛl ruac. Thilɛ luɔt. Ci naar dee lɛl thin ɛ mi thil luɔt nɔmɔ. Inɔ. Ɛ mi thil luɔt ci rɛ mɛ dee ci ca rɛ lɛ bɛ ndaak bä mi ji̱ gaa jaak. So jɛn ci duëël lanɔ kɔn kä nuɔrä kɔn ji̱ kɛny kɔn daan diɔk. Inɔ cɔalɛ kɔn ji̱ kɛny so mi dee kɔn rɔ thilɛ can dee cɔl i̱ dɛɛk mi dee di̱t lɔŋ wäni so dee na luäk ni rɔɔdiɛn. Dɛɛk in di̱i̱t daa wiak ɣöö mi dɛɛk kɔn rɔ kä nɛy kɔn kɔ̱kiɛn mi so go̱o̱rɛ jɛ banɛ unity banɛ develop kä banɛ ŋa̱c in ɣöö kɔn lät kɔn kɛny. Inɔ ala nɛy ti bi kɔn te dɛɛk kä ram mi te kui̱c mi ram mi ci jiɛɛn cɛ wee ɛn ja̱ŋ bɛ näk kɛ yɔw, yes. Ba cu cɔl ci ji̱ ka̱ny mi raan raan kɛn luaak ba cɔl ci luaak mi inɔ mi raan pan gak ba cɔl ci raan pan gak mi bɛ tiɛw ba cɔl ci bɛ tiɛw ca ja̱ŋ. Inɔ banɛ tui̱t la ja̱ŋ kɛn ci tɛr. Ɛ jɛn gua̱a̱n go̱o̱r mi ji̱ ram mi tekɛ dɛɛk mi go̱o̱r ɣöö dɛɛk na dɛɛk ni naan inɔnɔ. Teni kɛ tɛr kɛ nɛy ti näk kɔn. Inɔ cu tɛr kɔn muɔ̱ny muɔ̱ny ti nyiŋ kuäth kɛn ŋa̱t ni ca ɣa̱ lat kɛ la thok kuëth tëë thi̱n wal. Tëë nɛy ti kɛl kɛl la cɛ kuëth a kɛn kuëth wanɛ kä bi nɛy ti ŋäc jɛ duundiɛn kuëth nɛy rɔ ji̱ kuëth ba pal kuëthdiɛn wi̱ni bia duɔ̱ŋdun lät yɛn bia lat. So kɛn ji̱ kuëth da̱r rɔ tɔ̱ mi ca pal kuëthdiɛn la kɛn wiaa pɛl bä kärɔ. Kɛ bi kɛn ŋa̱c ci naar gol mi car kɛn ni wen can kuëth bi naar kul da̱a̱k kä kɛn naar luaŋ a da̱a̱k ni bi wä puc bi kɛn wä pal. Inɔ. Jɛn i̱ kualɛ luɛ gua̱n di̱t cɛ ŋi̱i̱c mëë cɛ lar tuar ba ŋi̱i̱c i̱ dan ŋa̱r gua̱n ba ŋi̱i̱c gua̱n tuaarɛ. Nɛy tëë kɛn nɛy kɛ tëë kɔn tëë ri̱cni kɛ dɔɔk kɛn i̱ kɛn. So ci mi dee bä rɔm i̱ kua ko̱r ja̱a̱n päl kɛ jɛ bi naar i̱ bi ga̱a̱c jaak jɛn bi rɔm mat ja̱a̱n kɛ ca mëë dan ca kɛt ba ŋi̱i̱c la kɛn a puɔ̱ny ni bɛl i̱ lɛl i̱ ŋu. Dɔɔk kɛ ti nyɔn thilɛ kɛ luɔɔn ci jɛ nak na ja̱a̱ŋ nak kɛn nuɔɔrɛ diaal. Thilɛ ɣöö ɣän luaak, thilɛ ɣöö ɣän ŋu pek kɛn ɣöö ji̱ nuɔɔr ba i̱ dhil näk. Ɛ jɛn ëë tuɔɔk bä kɛ bɛr gua̱a̱m bä. Cikɛ näk ni ram kɛl. Näk kɛn ji̱ kɛny tin te kɛɛl kɛ buɔdɔr, näk kɛn lɔw, näk kɛn ran ji̱ bɛ tiɛw. Näk kɛn ji̱ Pa̱a̱n Gak. Ɛn ram mi nuɔɔr kɛɛliw mi kɛn gaar cak nɛn ki kɛn liŋ ruac yi thok nuɔɔr ki kɛn jek guuk bi kɛn näk. Thilɛ ɣöö ji̱n ciek, thilɛ ɣöö ji̱n gat tɔt. So jɛ lat lat kɛ jaak. Kɛ ɣöö jɛ lat lat kɛ jaak mɛni kɔn bä go̱o̱rɛ jɛ banɛ cuɔ̱ŋ bum kɛ ŋäc kɔn te kɔn kɛ kɛɛl mi näk kɔn i̱ cuuri näk kɔn i̱ canɛ guic ni jɛ gɔaa. Pal nɛ kɛn ti nyuɔn nyuɔn lat kɔn kɛ ti. Inɔnɔ. Yɛn bä yɛn mɛn kɛ ci ben te guamɛ la single mothers. Tha̱a̱ŋ nath dɔ̱ ben yɛn mëëdan kɛ condition ram kɛl cɔwdɛ li̱w, ram kɛl dɔ̱ cɛ te yɛ la cɛ te kat kɛn cɔwdɛ kɛl kɛ ɣöö kɛ nuɔɔrɛ mëëdan te kɛ ko̱o̱r la bi ji̱n ciek bi ga̱n nööŋ kɛm bi ben te kɛ kat. So cia ben gua mi cia ben gua cuarɛ la moc bɔr ji̱ social media bi yɛn a lar a ŋak ti luɔk ŋak i̱ ji̱n car mi̱th thi̱n ɛmɛn so tɔ̱tɔ̱ ci kɛn gɔw. Raan kɛɛliw human being ram mi dap ɛ car mi̱th kua ji̱n wut kɛn ji̱n ciek ji̱n car mi̱th kɛ ji̱n kulɛ dap kɛ jɛ mɔ. So thilɛ mi cɛ gɔaa ni ɣöö bi ben bi nyimuɔɔr bi lat jɔɔr ɛ car mi̱th jiɛkɛ tɔ̱tɔ̱ palɛ kɛ cua kuäth kɛ kuäth ɛmɔ mëëdan ɛ duŋ tɛɛt kɛn yɔɔr kɔ̱kiɛn ɛ jalam tete. Inɔ thilɛ jɛ kɛ nuɔɔrä. Kä ci ɣöö ci nuɔɔri ci kɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ mɛn kiɛn kä ci mɛn tɔ̱ɔ̱c kɛ wuni. So gec kɛn jɛ jiɛkɛ. So kɛn tɔ̱tɔ̱ palɛ kɛ yɛn mɛn nuɔɔri lɛl kuëth dɔ̱diɛn mi ci yɛn gak yɛ raan lɔcdun leth biarä lɛ kuëth mi dɔ̱ŋ. Luni ɣöö kuëth social media guiɛ ci cɛ gɔaa. Dee yɛ ram moc group yɛ raan dee yɛ rɔ kuëth. Yɔ go̱o̱r yɛn ɣöö ba kuëth ku liŋ ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ dee yɛ rɔ moc diɔ̱ɔ̱dun liŋ kuëth kun göl kuëth. Ci yɛn diaal nööŋ kä social media. Kɛ ɣöö ba yɔ ŋa̱c mɛ juɔɔr kɔ̱kiɛn kä thok nuɔɔri ŋa̱c yɛ nɛy ti ŋuan mɛni juɔɔr bä ɣɔr ti. So bia jiɛk. Inɔ. Cäŋ ram mi gɔaa i̱ mi̱cdɛ ni wen ba i̱ guic dɔ̱ɔ̱k thuɔ̱k tin ca kueth i̱ ram mɔ. So bɛ jɔɔc bi ji̱n ram mi jiɛk. Dee ji̱ jak ɣɔw dee mi gɔaa mi dee jek dee luth. Inɔ. Pal ni kɛn tɔ̱tɔ̱ lat ni ni ɣöö ba unity ba lɛl di käm yɛn mɛn bä kuay a for shit along, especially mɛn te Western world cɛ guic. Jiɛn i̱ kuɛn la wee kɔn wuni ci nɛy ci gula kɔn la cam jiɛc kɛ ɣöö mɛn diaal kɛn ku participate tɔ̱ lɔŋ kɛ ɣöö mi go̱rkɛ unity kä la yio̱w thop tɔ̱. Ɛ kɛ la mal wiɛɛ tɔ lɔŋ kɛ mama mual diaal kɛɛl ni ɣöö a nak na guamɛ nɛnɛ kɛ la mal bɛ raar social media bikɛ ruac la jiɛk lɔcdiɛn lɔŋ. So kɔn wuni ni a lat la raan a ciek gɔaa. Ɛnɔ. Cua unity dun cua rɔ luɛr kɛ ɣöö bia rɔ kueth mi ci raan a ben mi kueth na. Lɛl la pal mi ram ci rɔ lɛl la guan kueth mi kueth na bia ŋa̱c gɔaa ni ɣöö dɔ̱k ram mi ca ni jak bä wër yɛr unity ja̱a̱ŋ. Wër kun a bi̱th pay nɛy ku unity lat lam ni ka kueth bikɛ wi̱cdiɛn ku ŋiɛthdiɛn ku lɛ ben kä ji̱ bia kueth mɛn lät kɛn bi kɛn a pa̱r wec. Inɔ. Yɛn nɛy ti mɛn la figure tin ruac kɛ kui̱ unity kä cua kueth na thin kueth ji̱ cua. Lat ni duŋ unity kä ci mɛ lat kɔn mɛ. So dɔ̱k bi unity dan dɔ̱k bi kuoth kɔn luäk bɛ wä nhiam. Nɔmɔ dee com yɛn ɣöö canɛ te thi̱n inɔ, cuanɛ dääk ni tɔ̱tɔ̱ ni pal ni kɛ, thilɛ kɛ luɔɔni, thilɛ mi bi kɛn nööŋ kɔn. Canɛ lat ni dääk dan kɛ ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn kɔn lat jiäk. So banɛ loc i̱di. Inɔ kä Kuoth Nhial jɛn ɛ luäk ɛ kɔn. Ca gua̱a̱t tɔt. Canɛ lat ni ɣöö ban rɔ com kɛ ɣöö raan ci rɔ lɔ pal ɛ bɛ lɛ kac kui̱c kä ci duɔth thuɔ̱k kumɛ dak. Cɛ dak ni ɣä ruaar i̱ Kuoth ɛ dak ci kɛn te ti lo̱k kɛn lo̱cni kɛn ja̱a̱ŋ te cam ŋɔak cikɛ däk piny. Ɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r nath ɛn ram mi gaat ka woc ɛ jɛn ɣöö ba gɛy ni ɛ cɛ kɛ ram rɔ bar gua̱a̱r mi wëë thi̱n mi wëë dak. So nɔmɔ tëë thi̱n. Ɛn ɛ jɛn dee lat yɛ mɔ walɛ, canɛ rɔ com kɛ kui̱ unity kä cuɔm ni rɔ kä guɛc nɛ gɔaa kɛ ta̱a̱n bi tuɔɔk kɛ ɣän mɛn ɛ lat nɔmɔ lɔ̱ŋ mɛn tiɛmä thi̱n duundɛ ɣöö bi Kuoth bɛ te kɛɛl kɛ kɔn bi kɔn fal ɛ bum. Ɛ kui̱ nɛɛni kɔn tekɛ thiec ji̱n cu nɛy te raar rɔ te ku te ji̱ Jubɛ te köö ya̱ŋ ji̱n yɔr raan dee jiök a thilɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ mi go̱o̱r kɛ. Ŋäc kɛ luɔtdɛ ala Kuoth bɛ nɛy tin tekɛ thiec ji̱n bɛ gam. Bɛ nɛy kɔn tekɛ thiec ji̱n ti a yiɛn gat ma ca̱r kɛl kɛ nɛy tɔ̱ kä ruaadɛ lan Kuoth thiec kɛ ɣöö gam kɛ. Cu nɛy ti kɔ̱kiɛn ɛ yɛn li̱w kɛ mi ŋäc kɛ luɔtdɛ. So jɛn dee lat yɛ mɔ ɛn ni bia te mal ban lɛ ji̱ kɛ cäŋ dɔ̱diɛn, bye bye. Thank you.